Y un bonochi bonochi na tur oyente y tambe tur cu ta volg nos riba e rednan social. Awe djarason 27 di mei. Ami ta Angelo Alberto y mi ta acompaña akinan pa mi colega Jorge Gonzalez. Jorge, bonochi. Bonochi bonochi Angelo, con ta bay con ta bay. Bonochi tambe na tur e personanan cu ta sigui nos transmision awenochi via e redenan social pa e partido djawe-nochi interesante. Awenochi Jorge, e partido aki ta un partido interesante. Nos tin ekipo di Flamingo ta enfrenta e ekipo di ATC. Awenochi ta un anochi interesante, nos ta bay mira ken ta sali for di e portanan di Stadion Antonio Trinidad aki victorioso awenochi. Jorge, Kiko bo mes ta pensa dje partido awenochi? Pa mi bisa honestamente, mi ta kere futbol en general na Boneiru a bira mas interesante, mas, como nos ta bisa, e ta e ta lanta bo fo'i bo bo stoel. Sí, sí, Mi sí. bisa asina, Bo paso ta bo on edge. Korekto. E aña aki tabata super mas interesante den mi mesun opinion. I pa e partido djawe nochi tambe nos lo mira un bataya, un bataya riba tereno di di bala akinan awe nochi den Stadion Antonio Trinidad. Nos ta preparando pa e hungadónan subi vèlt awe nochi. Nos ta mira nan ta hasiendo tur e preparashonnan nesesario. Nan ta bisa ta kontrolá tur kos. Make sure nos ta ready pa nos ranka sali awe nochi. Manera nos a bisa un partido sumamente interesante Flamingo ATC. Laatste dia m'a mira un dje hungadónan bunita gol. Anto awe nos ta mira e den starting line-up ei. Bo ta mira e un bes aki. Bo ta mira un bes aki ken mi ke mende apenas algun sekonda e hungadó ke a subi hinka un bunita gol. Akinan nos ta preparando pa nos subi tambe mi ta kere risibi nos himno di Boneiru. Y mientras nos ta warda pa e partido por inicia, nos ta pasa rapidamente riba e 22 hungadónan ku ta kuminsá e partido awenochi. Pa representando Atletico Flamingo den porteria nos tin e keeper Joel Reina, tambe den su defensa acompañá pa Keylan da Silva, Leonard Clemencia, Mauro Cecilia, Diedrich Frans, Roger Michiel, e kapitan tambe. Kevin Sonet, Fabio Hirik, Jonathan Libania, Johendrik Balouchi i Farson Reina. Pa ekipo di ATC, Dale van Beers, Rushandro Arrow, Rubison German, Ravion Judion Simon, Matias Khalil i Eso. Esei ta nos himno di Boneiru. Jorge, nos a haña un cambio di planilla aki, pero manera bo tabata bisando. Y pa termina cu e hungadornan di ATC, Dale van Beers, Rushandro Arrow, Rubison German, Rayvion Simon, Matias Jauretche, Khalil Rier, Bjorn Cecilia, e kapitan Giovanni Makai, Rutger de Rix, Ismael Tomasa y Juan Pablo Ramirez pa e ekipo di ATC. Un partido sumamente interesante en kinan ota mirando e kapitannan ta hañando instrukshon di e refri awe nochi ku ta Arnold Wilsu. Y awor nos ta sa cua banda cada equipo ta arranca sali. Despues di e moneda ta wordo manda den laira. Nos ta mira capitannan ta bay join nan equipo. Refereenan tambe ta saluda otro, desea otro un bon partido. Y ATC ta sali manda direccion pa nort. Anto Flamingo ta cuminsa tirando den cunucu pa bou. Ready Angelo, nos ta kla. E arbitro principal awe nochi ta Arnold Wilsu y su asistentenan ta Franson Melan, Rugo Semper, Glenson Bernabela y Jumiro Piart. Wardando pitaso pa nos kuminsá awenochi. Pitaso di e arbitro Arnold Wilson y bala ta kuminsá lora den Stadion Antonio Trinidad awenochi. Den poder dje bala ta ATC mesora. Tocando e bala den medio campo kinan na Bjorn ta bringa e bala ta perde meme den hungadornan saliendo ora ki mesora cu un contraataque rapido Atletico Flamingo un pase buta kinan pa Fabio pero e tine ke Dubai na rand e area Fabio ta ka bin patras e ta slip lo ta lanta bek bringando e bala kinan na Fabio ke Dubai Fabio ke bala ta pase mei mei buscando kinan nan Balochi pero no por hañ'e. Un saque di man pa Flamingo. Mauro Sicilia, dilanti pa Fabio, ta domina, e ta bela ke hungadó. Fabio ta kaba i baden. Fabio na rand área, ta pasa tokando un tiro kinan ta dal den Fabio mes. Rechaso di Matias. Bala ta terminá kinan serka Kayden. Kayden Silva, da Silva. Kortiku pa su kompañero Frans. Frans ke bala na rand di e banda robes. Mei mei buskando Kinana un pase intentá Kinana pa Libania pero e pase no tabata bon. Saki di man pa ATC riba e banda drechi. Ok. Nos ta continua. ATC dilanti buscando Bjorn. No por ahí. Kina recupera pa Kevin. Pa Clemencia. Clemencia ke bala na linea pa Mauro. Mei mei pa Fabio mas dilanti. Ta baila ke hungador. Bayendo Fabio. Subiendo Atletico Flamingo. Fabio ke tu bai un pase kina na mei mei pa Libania. Libania den area. Na ta ai slice kina nan. Te hungador Ravion. Ta tres un salvacion kina nan. Tiro di skina. E prome tiro di skina pa awe nochi. Ta bai pa Flamingo. Mesora Angelo, Flamingo ke preshon, ke velosidat buskando e gol mesora pa habri e markador. Manera bo bisa Jorge, Flamingo ke men awe ban yega na nos prome gol trempan pa asina nos por sigui buta preshon. Korekto. Tras e bala nos tin kinan Libania cruce den area e rechaza kinan pa Fioncho e no ta bon un tiro kinan di Balochi ta bala ta cay cerca da Silva pero Delvan Beers a trece salvacion facil kinan nan. Saliendo mesora ATC buscando Rex akinan. Khalil, Khalil ta perde bala, brincando e bala, no, e tine ke Dubai. Khalil tocando cu Matias, mei mei but mas dilanti pa Makai, e ta domina, e ta bin bek patras, e ta hisa cara wak su compañeronan. Makai ke bala ke Dubai, e capitan. Na liña, cortico cu Juan. Juan Pablo ta perde bala, ke Dubai ATC tine. Matias cu Juan tocando, un, dos, tres. Dilanti buta akinan, pero no tin un hungador di ATC. Mesora Clemencia ta yega ta pase patras cortico pa su keeper Reina. Pega pa Clemencia. Na linea mas dilanti e tin Frans avanzando. Avanzando Flamingo. Libaina ta logra domina intenta un pase pero no ta bon. Matias ta recupera. Mas dilanti un low pase kinan buscando Khalil. Bayendo Khalil pero fraccion comete kinan pa Clemencia. En contra di e hungador Khalil. Tiro liber pa ATC den area peligroso kinan. Bonita oportunidad trempan akinan pa ekipo di ATC. Pa mira o ken. Aha. Si, si, si. Un barrera akinan di dos hungador nos ta mira te na e momento awor aki. Mira Juan Pablo. Anita ku Frans den e barera. Formá pa nan dos. Tiro liber pa ATC. Tras di bala ta Juan. Juan Pablo. E cruce, lastra aki nan Matias, un tiro dje fo. Ta Reina ta tres salvacion, pero e hungador Rubison tabata den posicion adelantá den e Pat, kon nos ta bisa pat na papiamentu? Den e ruta, den e liña. Kaminda e bala tabata bayendo el a stroba e portero i e tabata el a influenshá e e tiru, e hugada. Saliendo mesora kinan a bringando e bala ATC i infrakshon ki mester kinan pa Bjorn, Bjorn Cecilia. Buskando kinan pa saka e bala mesora pero e hungadónan ta clash den otro aki. Bjorn ke men no ta laga nan sak'é mesora. Tiro libre pa Flamingo, mei mei di tereno. Tras e bala, Clemencia. Pase cortico kinan, tocando e bala cu Mauro. Mauro Cecilia ta draai bin back patras cu Clemencia. Buscando nan opcionnan. Keilen da Silva, e ta avansa. Keilen, e ta draai bin bek patras pa su portero Reina. Reina ta domina, mei mei dilanti pa Anita. Anita ta domina, ta belaga dos hungadó. Putando dilanti pa Farson. Bayendo Farson mei mei di tres hungadó. Ta belaga nan, e ta busca e pase. Farson, pase kinan na liña dilanti bo ta pa Fiber, rechasa pa e defensa di ATC. Bjorn ta domina kinan, un pase bunita pa Khalil, bayendo Khalil, e tin Frans riba dje, pero Clemencia ta pasa kinan, pero arbitro Wilson ta señala tiro liber pa ATC. Wilson di ku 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 Frans bini aki, bin tende. Frans di ku bai tende serka Wilson aki. Otro tiro liber pa ATC. Esaki tambe no bon bon oportunidad Angelo. Sí, esaki ta di dos tiro liber, di dos bon oportunidad ku e ekipo di ATC ta hañando aki. Ban mira awo kiko nan ta hasi ku esaki. Un bia mas Juan Pablo pa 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 Pablo. Barera di uno, dos, tres. Reina ta bisa nan ok, el a check e ta bon. Bitazo di Wilson. Juan Pablo! Tiro, lastra, manso na banda sin un clase di peliger pa e porteria di Reina. Saque di gol pa Flamingo. Reina, cortico pa Da Silva. Da Silva avanzando mas dilanti buscando Balochi ta lag'e pa Fabio pero no tabata bon. Biniendo ora cu Robinson German ta ATC. Juan Pablo dilanti butaki nana pa su compañero den area que tu bay ATC. Pase pero Kinana recupera pa Anita saliendo atrobe Flamingo buscando e manera pa sali poniendo a presion awor ATC riba nan. Tabata hungadó Ismael den área awor ei. Riba e banda robes awor aki Clemencia. Clemencia, mei mei, pa Libania. E ta dominá, e ta drai. Ta hisa karawa su kompañeronan. Libania, mas dilanti, tokando ku Balochi. Balochi. Un pase largu, kambiando riba e otro banda, riba e banda robes ta Farson Reina, e ta bute dilanti pa Frans, bayendo Frans, drentando Frans na area, un kruse kinanan i ta termina fasil den man dje portero Dale van Beers. Ambos ekipo hungando ku preshon i velosidat trempan den e prome ocho minütnan. Farson Reina bringando e bala ku Khalil. E ta tene afó bon, dominá akinan pa Frans. Mas dilanti, bèk buskando Farson pero interseptá mesora pa Khalil. Awor ki ta Juan Pablo ke bala. Pablo i e ta laga sali na banda. Sake di man pa ATC riba e banda drechi. Riggs. Riggs dilanti, no. E ta wanta. Dilanti pa Khalil, bayendo Khalil, e tin Da Silva riba e bala kinana, poniendo presion, Khalil domina un pase pero no, e pase no tabata bon pa Reina. Bou di presion na kinana, un pase malo pa su portero cu casi casi termina den un autogol. Si, si, nan mester wak esey bon, paso awor ey nan por haci un fayo cu por a costa nan, Jorge. Corecto. Tiro di skina pa ATC. E prome pa nan tambe awe nochi. Cruce den area. Reina ta sali rechasa aki nana bunita. E ta termina seca Farson ta dale dilanti. Domina pa Baloji. Mas na linea pero un tiki slow. Awor aki ta Libania. Ta perdi ele no. Fabio ta recupera. Fabio. Un Cruza dilanti di un riba banda robes pa Farson Reina. E tin reeks riba dje. Farson ke bala. Reina. Y e ta perdi ele. Sake di gol pa ATC. Bon trabou defensivo kinan di de Rix. Saka kortico pa Vionje. Largo dilanti buta kinan buscando Khalil. Frans ta drenta intercepta kinanan. Saka di man pa ATC. Arbitro ta señala bala pa ATC. Riggs dilanti buscando Bjorn. Un pusha kinan chikitu. Rechasa pa Kevin. Mas dilanti brincando bala Farson ta recupera. Bayendo Farson. Fionche ta slice y e toque kinan di Farson tabata mucho fuerte. Sake di gol atrobe pa ATC. 0-0 e partido. Nos ta na di 11 minuut. Fionche ta bai ranke dilanti. Rayvion Simon. Fionche. Largo dilanti. Kinanan taba. Khalil ta bringe. Di kopa Kevin. Pia alto di Makai. Pero ketu bai. Matias tambe ta drenta kinanan. Brincando bala ambos equipo. Cabezazo kinan domina pa Anita. Libania tocando bala cu Fabio. Fabio mas mei mei pa Balochi. Ta lage pa tras pa Anita. Un tiro di Anita ta dale culpa di Fabio y antes de que bala mesora. Recupera kinan. Rechazo di Vionche. Saque di man pa Atletico Flamingo. Di debe banda robes. Frans ta tume. Kinana buscando Balochi pero cabeza pa Rex, tambe pa German. Dilanti ta termina cerca Bjorn. Meme di dos jugador ta dale mas dilanti. Rechasa cu cabeza pa Clemencia. Awor aki ta Farson Reina bringando e bala meme di dos. Ta bela ganan. Bunita pase. Tocando e bala Flamingo. Libania. E ta perde. ATC. Biniendo awor cu Bjorn. Un pase di nan dilanti buscando Khalil pero rechasa cu cabeza pa Frans. E ta perde bala kinan. Awor ki ta Juan Pablo na liña pa Khalil. E tin Clemencia huntu kuné. Khalil, Khalil, Khalil. E ta baila ke, e ta pusha, e ta tene, e ta ranke, pero cruza den area! Niun Niun curpa kinanan. Nobody. Saque di man pa Flamingo. Mauro, su capitan. Anita, mas dilanti. Mal pase kinan di Anita. Saca di man awor ta pa ATC debe banda robes. Atacando. Juan Pablo ta domina. Juan Pablo e ta perdi ele mester mesora. Saliendo li de un contraataque ta Flamingo. Aki nan ta Libania. Libania ke tu bai ke bala. E ta bela avionche. E no tin opcion. E ta kabi back. Cortico ku Kevin. Mas riba e otro banda ya nan a buscando Mauro Zilia pero e pase ta mucho largo, mucho leu pa Mauro. Saque di man pa ATC. E hungador ku ta bai tuma ta Rushandro. Dilanti buscando Ismael, e ta hañ'e, e ta logra. Matias, un pase largo dilanti pa Juan Pablo, e tin dos hungador riba dje, e tin Clemencia, e tin Kayden, y rechasa aki dilanti kinan pa Clemencia. Awor ki ta Fabio, Fabio hiri ke bala. Fabio, avansando Fabio y un slicing aki nan di Rushandro ta logra recuper'e, rechasa. Anita, meimei di tereno, patras, tocando e bala slow pero sigur Atletico Flamingo, Kayden cu Frans. Mas di be banda robes cu Farson Reina. E tin Rex riba dje, ta pura bai lag'e pero Rex ta encapia rechasa. Sake di man pa Flamingo atrobe. Frans. Buscando e opcionnan dilanti. Kinana ta Balochi. E tin Vioncho cu ta drenta. Siguramente Kinana rechasando e bala na banda. Sake di man atrobe pa Atletico Flamingo. Nos ta na di 14 minuut ke tu bai 0-0. Angelo esaki ta un bataya awe nochi. Frans, dilanti, buscando Balochi, ta logra domina e bala. Patras cu Frans y intercepta pa Khalil. Otro saque di man pa Flamingo. Frans. Ta saqué mesora dilanti kinanan y ya. Infracción kinan comete. Árbitro ta bisa no ta bisa nada mas. Saliendo ATC mesora pero no, nan, nan tin ku aguanta. Nan tin ku tuma di nobo. Tiro liber pa ATC. Even di ku Matias no, mas pa tras. Rex, kortiku pa Dale. Del, riba e banda robes, cambiando pa Rubison. Rubison German. Den su banda tin Rushandro, buscando meimei aki na Matias, pero e pase no ta bon. Pero ta logra hañele toch. Bayendo ora aki Makai, pero linesman ta señala posicion adelanta aki na nan di Makai. Tiro liber pa Flamingo. Cobra mesora pa Anita. Cu Fabio tocando back pa Anita. Pa tras cu Mauro. Mauro pa Clemencia. E ta isa Karawak. Den su banda. E tin Kaden. Back pa Clemencia. Avanzando Flamingo. Dilanti. Un pase buta akinan pa Mauro cu ta subi riba e banda drechi. E ta logra domine. No, ta perdi akinan cu Ismael. Cu ta recupera. Matias pa tras pa German tocando e bala awor ta ATC. Buscando e opcionnan mas dilanti. Un cruce largo kinan a buta pa Bioncho. Bayendo Khalil pero Frans ta logra cop e bala pa tras. Bion ta domina. E ta perde e bala kinan. No, Kevin ta hincapia kinan rechase na banda. Sa ki di mama mesora bate si. Bion ta cobre. Bayendo Khalil den area y Kaylen ta hincapia. Sa esaki na tiro di skina. Di banda derecha kinan pa ATC. Dieseis minuut di wega Jorge. Partido ta 0 0 ATC Atletico Flamingo. E di dos tiro di skina pa ATC. Atrobe ta Juan Pablo. Un cruce den area. Reina ta bula colecta esaki masha fácil mes. El a slip su man pero ta tiene toch den su poder. Aki na nan. Aha, e referee Wilson ta yama un jugador back aki. Un karchi el pa Rubison. Y un tiro liber pa Flamingo. Na rand di área di penalti. Tiene entrenador di ATC no ta masha contento cu e, e kaartje aki. Sí, sí, sí. Ta cos di e wega, cos di e deporte. E prome karchi djawe nochi ta bai pa Rubison German di ATC. Avansando atrobe, saliendo ke hugada ta Flamingo. Farson, Farson Reina ke bala, intentando un pas kinan, Libania e ta buska Fabio y intercepta kinan pa Rushando, ta termina seka Fabio. Kitu bai a Flamingo ke bala. Mauro ta cruza otro banda, cambiando e bala pa Kevin. Patras cu Frans. Bayendo Mauro ke Dubai. E ta put'é mas dilanti pa Fabio ku ta subi manera biná pero posishon adelantá di Fabio. Tiro liber pa ATC. Rubison. Mei mei dilanti pa Juan. E ta dominá. Mas na liña ku Ismael. E ta hisa kara wak su kompañeronan. Ismael tin dos riba dje. Mei mei di nan Ismael ta dal bala pero nan ta hinka pia kinanan. Saki di man pa ATC. Buskando nan promé gol. ATC. Rushandro. Rushandro den área buskando Khalil. E ta bai pero el a drena di tal forma ku e no por a dominá e bala i saka di man awor aki pa Flamingo. Riba e banda drechi Mauro dilanti buskando Balochi. E ta bringando e bala akinan ku Rubison. Rubison ta dominá. E ta logra gana e bala bek. Bayendo Rubison. E ta kap. E ta bin bek dilanti pa Juan. Bunita akinan. Tokando e bala ATC. Juan ku tiru! Intento akinan di Juan Pablo. Pero dos meter alto riba e porteria di Reina. Awor aki ATC ta intentando, Jorge. Nan ta intentando, nos a mira diferente intento di nan caba despues dje prome gol, awor aki despues dje di dos gol. Tambe nos ta mira intento di tiro. Prome nan ta ke yega un tiki cerca, awor nan ta intentando para e tiro djaleu. Korekto, si no ta bai djaserka bo di ku purba otro manera. Anto djaleu tambe ta un manera. Awor ki biniendo riba e banda drechi ta Fabio, e ta kabi meimei. Lastra akinan pero rechasá pa Fionche. Bala ta terminá serka e portero Reina. Ta pase kòrtiku pa Kayden. Biniendo otro be Flamingo. Dominá pa Anita. E ta drai. Anita. E ta kabin bèk. Meimei di tereno. Anita. Anita. Pase kinan bayendo Frans ku velosidat. Subiendo Frans. E tin Rex huntu kuné. Kruse. Lastra kinanan. I Fionche ta slice. Balochi! Farson! Bon intento kinan di Farson. Pero bala tabata altísimo. Saque di gol pa ATC. Del van Beers. Fiontje ta bai kubré. Ravion. Largo, alto, dilanti, kinan ba kai ta bula, pero nan ta push'é. Korekto. Frakshon komete kinanan pa Kevin. I tiro liber pa ATC. Ketu bai animonan ta alto. Bjorn. Buscando kinana Ismael, pero cabeza rechazá pa Clemencia. Bala ta cerca Rushandro. Rushandro ke bala. Pa atrás cortico ku Rubison. German. German. Ke tu bai German. Avanzando German. Dilanti, buscando kinana Makai ku a drumi mucho den e defensa. Nan a sera nan mes idena. Batroyo bala ta termina cerca de Rex na linea buscando Khalid Frans riba dje. E ta domina bunita. El a comete infraccion pero ta sigui. Ke tu bai ta sigui bala pase ki naba Makai pero Reina ta sali colecta. Ta lo remesora abao pa Kevin. Kevin dilanti cu Farson tocando un dos cu Frans. E pase no tabata bon. Bjorn ta logra recupera bringando kinan Matia ta slice biniendo Bjorn brincando curva. Bjorn bringando e bala ke tu bai y. Kinana linesman ta rechasá ta señalá saka di man pa ATC. Bala sali. Saka di man pa ATC. Rex. Viniendo Rex. Dilanti buscando Khalil. Falso ta block up. Rex ta domina. Cruza Kinana den area. Bayendo Ismael ta domina cu pecho. Ismael que tu bai. Pitazo! Penalti pa TC. Ismael! Tremendo! La domina cu pecho. Sigui bringa e bala den area. Anto na comete fraccion riba dje. Esaki ta chens pa hisa mas di e animo. I akinan boso por mira e ripitishon riba bo pantaya. Korta e ventaha. Juan Pablo. Pitazo di arbitro. Juan Pablo. Salvacion di Reina. Bala ta ser campeon. Bringando kina e rechazo di Moro. Reina. Reina. E portero Reina. Reina tin e gol e blokia awe nochi shownan. Muraya tin muraya. Reina ke men ni penalti nan no ta pasa mi we nochi. E kos no a kaba. Cruz kinan di Rusandro. Rechasa pa Clemencia. Sake di man pa ATC. Rusandro. Buscando su opcionnan. Khalil. E ta domina cu pecho. Back pa Rusandro. Back pa Bjorn. Tocando e bala cortico. Un, dos, ATC. Cruz de kinanan di Khalil. Cabeza cu kinan rechasa pa Frans. Bjorn ke bala, bek patras tokando ku Matias na liña, kinan nan tin Rubison, Rubison na rand area cruza lastra, no ta mucho fuerte, rechaso di Kayden, bala ta seka Libania, biniendo den contraataque, bayendo Balochi, bayendo defensa y linesman ta hisa bandera. Posicion adelanta, Balochi. Tiro libre pa ATC. Wega interesante, wega interesante, wega riba speed akinan den Stadion Antonio Trinidad shownan. Sigur ku si, de rechts largu buskando kinan Makai, Makai no por logra. Ismael ta dale ku skouder, kabesa kinan pa Clemencia. Bayendo Mauro ta dale dilanti kòrtiku pa Fabio pero e ta bai laga enkontra pero bala tambe ta bai laga. Tereno ta kaba ku Fabio kinanan. Saki di man pa ATC. Rusandro. Dilanti kinanan i kabesa atrobe pa e biaha ta Anita. Ketu bai bala ta pa ATC. Saki di man. Lushandro dilanti, rechasá pa Mauro. I nos ta bai mira un mas. Otro saki di man, Matias ta bai kobra esaki. Refi ta bis'é, no, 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 mas patras. Matias, dominá pa Khalil. Khalil ta driving back bai laga dos hungadó, bai laga Libania. Khalil ke Dubai! I nan ta perde bala kinan, ATC ta perde bala. Un cruce kinan di Matias! Pero niun peligro pa Reina. Ta lora e mesola abou pa Frans. Saliendo otro be ta Flamingo. Un pase kinan a buta, pero Fioncho ta intercepta. Fioncho bayendo Fioncho, subiendo Fioncho. Meimei tereno, e ta su so. E tin dos, e tin unu. Fioncho, e ta wak rond. Y e pase ta mucho lat Khalil aki nana. Saliendo awor ta Flamingo, su bayendo Fabio cu velocidad. Subi ta bay laga nan. Bjorn ta encapia aki nan y comete infraccion. Tiro libre pa Flamingo, cobra mesora pa Libania. Anita, riba e banda robes, cambia de bala pa Kevin, ta domine mate cu pecho, e ta bay abao. Kevin, mei mei tereno buscando kinanan, pero ke tu bay, ATC no por logra kita bala ainda. Anita ke bala, un pase kinana pa Mauro den rand aire, pero mucho bala. E no por alcans'e. Saque di gol pa ATC. 31 minuut di wega nos ta mira aki na e partido dos pa nada pa e ekipo di Atletico Flamingo. Awor e ATC a haña un bunita oportunidad den forma di un pinalte, pero nan no a logra hinka esaki paso awe Joel Reina di ta muraya mi ta buta den e net aki Muraya mi ta buta den e gol aki, balanan no ta pasa. Y awor aki nos ta observa e portero Dale ta hañando tratamento di fisioterapia akinan. Fisio, fisio. Mientras cu e partido ta riba un break aki. Y nos por mira cu despues dje golnan Jorge, bo ta mira e speed a lanta, sigur seca ATC, pero ora e equipo di Flamingo ripara cu ATC sa speed, nan di ansi. Nos tambe ta hisa nos speed paso awe nochi no ta ATC so ta on fire, pero awe nochi ta ATC y Flamingo ta on fire. Correcto. Mi ta gosta bo análisis, Angelo. Tremendo. Ora un hisa speed e otro tambe tin ku hisa speed. Bo tin ku keep up. Tin ku keep up. Y Delta bek riba pia. Kinanan saque di gol pa ATC. Luchando tras de bala. Largo, alto, dilanti. Brincando de bala ta Bjorn cu Kevin. Y Alliance ta señala tiro liber na favor di ATC. Bala bota abao. Matias a saque mesora, pero no. Referee ta señala bin bek, bin bek. Ainda no. Ainda no. Trankilo. Ai, ai, ai. Bala pa ATC ke tu bai. Matias. Cambiando de banda robes pa Rushandro, pero Khalil ta domina. Khalil ta bin bek pa tras pa Rubison. E ta domina. Un cruce aki nana bunita den area. Bayendo Juan ta domina. Tiro di Juan! Reina ta drumi ki nana trece salvacion. Ay, ay, ay. Tiro di skina pa ATC. Still on fire. Still on fire. Nan ke bala y Frans no ke laga e bala bai. Ay, ay, ay. Tiro di skina, Juan, kòrtiku pa Rusandro. Rusandro ta dominá, ta krusa den área kinan, kabesa, rechasá ku kabes pa Clemenza, saliendo awor ku velosidat ta Flamingo, bayendo Libania, Fionchi ta slice rekupera kinan, ta ketu bai Libania ke bala, e ta pasa Celeste kinan pa Balochi! Balochi! Na banda de porteria di Del, sin yun klase di peliger. Sake di gol pa ATC. Del van Bers. De Rex ta bai kubri. De Rex. Mei mei kinanan domina kabesa pa Anita bala ta seka ma kai un pase buta kinan pa Ismael bayendo Ismael y pero Reina ta bibo den su porteria ta sali kobre mesora kolekta Frans mei mei pa Kevin intercepta pa Makai bek pa Ismael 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 bayendo Ismael cruce den area Khalil Khalil bon intento kinana bon atake di ATC. No a logra conecta pero nan tey. Shownan bunita intento nan nos ta mirando di ATC anto ta net niet nan ta yegando net niet. Ketu bai purbando na corta e ventaha. Saki di man pa Flamingo. Mauro. Dilanti kinan. Domina pa Libania. Back pa Mauro. Ta resese dilanti. Ta dal un cupa di Khalil. Bala ta dal back. Y aha, ta dal ultimo na dal den pia di Mauro. Ko saka mesora pa Khalil. Juan! Y ay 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 fácil den man de portero Reina. The one and only. Reina, ta lorea bou pa Anita, saliendo Flamingo, bou di presión. Pa tras pa Clemencia, na no ta comunicando bon den parte defensivo. ATC tin cu probecha. Khalil. Khalil. Meme buscando Bjorn. Anita ta bula kop rechasa. Bala ta cu Makai. Matias. Di banda derechi cambiando pa de Rex. Saliendo buscando gol ATC. Rex ta saca awa cruza den area. Rechasa trobe pa Anita. Anita. Libana ta bula kop. Bungadona ta dal den otro kina. Bala ta seca Balochi. Ke tu bai. Saliendo trobe. Flamingo. Liba Anita pa Fabio. Bayendo Fabio. Dino Sandro hunto cune. Fabio den area. Fabio, Fabio, Fabio. Fabio y recupera pa e hungador Rubison y infraccion comete aki nan. Tiro liber pa ATC. Hungador no ta tur ke bin crash den otro. Fabio comete fraccion aki nan. Nos ta mira e hungador Fioncho ta abou ta tene su rodia ta parce. Nos ta mira repeticion kinanan. Fisio ta bai bai atendé ku Fioncho tur esten. Korekto. Kinan Fabio ku nan ku keeper. Henter un sopi brua kinan. 38 minuut di partido. 2-0 na fabor di Flamingo. Nos a comprende cu e hungadornan automaticamente tambe ta reclama na referee paso kaarchi nan tabata pidi. Nos ta mira Vicente Guinanas. Saludos pa Vicente. Fionche ta bek riba pia. Nos ta bai continua mientras cu Fionche ta bai na banda un ratu. Y ATC ta bai pa e minuutnan siguiente cu 10 hungador. Continuando ATC Rubison pa Khalil ta domina ta bin bek patras Khalil buscando pase pero intercepta pa Fabio. Mauro Cecilia Mauro cortico cu Libania! Kevin! Bek pa Libania. Den área ta Fabio kinan. Fabio! Fabio! E ta tira pero nan ta intercepta hinca pia kinan nan. Bringa de bala ATC ki Dubai. Rechasa pa Makai. Ta dal hungador di kopa kinan domina ku pecho pa Matias y ta rechase na banda. E kore ku tur peliger. Sake di man pa Atletico Flamingo. Fionche ta bek riba tereno. Mauro. Buscando su compañeronan. Mauro Cecilia. Dilanti. Domina pa Balochi Kinana. Ta bringa ku Khalil. Matias tine. Ta buta pa Bjorn. Tocando e bala. Mal pase Kinana. Awor ke ta Libania ke Dubai. Tiru! Manso den e porteria di den man di Bale. Dale van Beers ta domina. Controla facil. Ta logra abou pa Fionche. Ismael ta duna e señal. Fionche! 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 E ta wak dilanti ki Dubai. Largo kinan buscando Ismael. Bon kinan drenta kinan pa Ismael. Ki Dubai a ke bala. Ismael buscando mas dilanti di Makai pero e pase tabata un tiki mucho menos bon. Sake di man pa Flamingo riba e banda robes. Kevin. Buscando su compañero. No, Frans di mi mes ta tume. Frans, dilanti pa Farson. Domina akinan. Farson ke bala. Ku Kevin. Tocando e bala den driehoek akinan. Y intercepta mesora pa Ismael. Juan ke bala. Juan ta kabi meme. Juan pa tras pa Makai. Tiro di Makai! Y alto eleva akinan na riba e porteria di Reina. Saque di gol pa Atletico Flamingo. Cortico. Reina pa Kaden. Mas dilanti meimei e ta haña Kevin ku ta bai laga Makai, ta bai laga Matias. Toka kinan pa Balochi. Intercepta pa German. Tremendo trabou defensivo. Matias ke bala. Cortico ku Makai. Bek pa Matias. Dilanti pa Juan. Bayendo Ismael den area kinan. Ismael! Lastra kinan nan. Y defensa. Kaden ta intercepta kinan nan. Y nan ta señala tiro liber pa Flamingo. Despues cu Ismael, Ismael a logra touch kinan nan cu Libania. Un gata peligroso. Bon bon hungada di ATC. Buscando e gol ke Dubai. Tiro libre pa Flamingo. Reina. Cortico debe banda derecha pa Clemencia. Den área di 16. Avanzando Clemencia. Cruce largo Girana bayendo di banda derecha ta Mauro. Mauro ta logra alcansa e bala Girana. Back pa atras pa Fabio. E ta domina. Fabio. E ta dribble bai den. E ta bai laga un. E ta bai laga dos. Fabio ke bai den área. Cruce lastra. Y tremendo salvacion di Del. Del. La trece salvacion. Pero el a keda ku un dolor aki. E ke bai riba pia si. E ta bek riba pia. El a sinti algo, pero bon salvacion di Del. Refri ta pidi Frans e bala pa un gala di fair play. Refri Wilsu. Jugada di fair play. Continuando trobe mesora ta Flamingo. 43 minuut di partido. Libaina ta purba bay laga Ismael pero no ta logra. Subiendo Ismael cu velocidad. E ta yesa cara su compañeronan. Debe banda derecha Ismael. Ke tu bay Ismael? Ke tu bay Ismael? Ismael! Ke tu bay? Ke tu bay Ismael? Cruce! Juan! Ke pasó Juancito? Oportunidad tras di oportunidad. Bo por a mira Ismael a gana e bala aki te den su tereno. Dribble bi dilanti. Hasi un bon pase. Bon pase den den tayola aña. Crea oportunidad. Saque di gol pa Flamingo. ATC no ta aprovechando de oportunidadnan cu nan ta hañando hoy nochi. 44 minuut. Reina kortiku pa Kayden. Kayden avansando. Ta belaga Juan dilanti buscando Farson. Atrobe Ismael ta logra gana e bala kinana. Tremendo trabou defensivo. Pase kinana. Intercepta pero tambe ta tin un tiro libre kina pa ATC. Peligroso. Reina ta pidi dos hungador den su barera. Tras di bala nos ta wak Bjorn. E hungador Bjorn Cecilia. Barera di dos pa Reina. Guardando señal di e refri. Pitazo. Bjorn Cecilia. Bjorn! Ay, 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 ay. Na banda Bjorn. Sin un peligro pa Reina. Saque di gol cobra mesora. Saliendo cu Kaden. Back pa su portero. Reina ta yesa Karawak. Na banda kinan domina pa Mauro. Bonita kinan. Ta dale den pie di Makai. Makai ta kita FG. Makai. Meme pa Matias. Buscando Ismael kinan. Rechazo di Frans. Y pusha kinan di Rushandro. Pusha kinan. Tiro libre pa Flamingo. Cobra mesora pa Mauro. Nos tin 3 minuut adicional. 3 minuut prome ku nos bai half time. Libania no por alcansa kinan. Rex ta bringue, ta kope. Libania kitu bai atrobe. Tocando e bala pa Farson. Domina kinan pa Matias. Recupera pa Farson Reina. Meme di dos. Matias a logra purba kinan. No a logra. Libania ta bai. Bayendo Libania. Un pase kinan bonita pa Farson. No tabata mucho bon pero el a logra kitu bai. Lastra den area pero Vioncho ta ey pa recupera. Riba e banda derechi cu Ismael. Largo dilanti, bayendo Juan. E tin Keito hunto kuné. Juan, Juan ke bala, ta dominá. Juan, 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 Juan. E ta hisa kara wak dilanti. Juan, e ta kap. Juan, Keito ta e kapia. E no a logra. Juan ke tu bai. Juan ke tu bai. I ah, linesman ta señalá kinan. Tiro liber pa TC. Sí, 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 sí. Tabata tin un pushamento ei. Sí, nos ta, nos ta mir'é den VIP kinan. VIP nos ta, nos ta mir'é. Nos dilanti aki. De rechts tras di e bala. Anita ta e úniko hòmber den barera. Barera di unu. Oportunidad un bia mas p'e ekipo di ATC. Cruce di de rechts den area y rechaza akinan pa e defensa. Frans tambe ta rebente dilanti. Rechts no por a dominele y saque di man pa Flamingo faltando un minuut y mas. Libania y recupera pa Ismael. Bayendo Ismael ke tu bay. Ismael, Ismael di Libania hunto cune Ismael. Cruce ta dal den e pie di Libania y tiro di skina. Faltando mas o menos 45 secondo. ATC ta bringando ke tu bay den e prome mitar aki. Un bon mitar, prome mitar pa Ismael. Den kombinashon ku Derrick, e banda derecho di ATC ta. Den un bon prestashon awe nochi si. E ta on fire. A pesar ku nan ta perdiendo e prestashon di e banda derechi di nan ta bai ta trahando duru, ta trahando duru. Tiro di skina, prome ku nos bai half time. De Rex! Cruz ta kinan, rechasa pa Frans. E ta bala ta serka De Rex un bia mas. E ta ai, ta dal den su kurpa di Frans. I otro tiro di skina. Juan ta bin pero Rex di no, mi tine, mi tine, mi tine. Ban wa. Laga nos wa. Rex mes ta cubre. Cruz ta kinan! Matias! Ay, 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 ay! Cabezazo altísimo. Y Mi ta kere, nos ta kere si ta culmina e. Si, si, si. At any moment awor aki nos E ta prome tene mitar. pitazo. Si, Kayden da Silva, da Silva, dilanti pa Farson y nos ta bay break. Half time pitazo di arbitro Wilsu. E prome mitar aki ta bay sosega asina ki shona Atletico Flamingo 2, ATC 0. Nos ta nos ta nos a mira un bunita prome mitar si Jorge. Nos a mira tur dos ekipo duna bon bataya. Nos a mira futbol riba speed y nos por mira cu ambos ekipo a haña diferente oportunidadnan. Nos por mira Flamingo a probecha un tiki mas djasakinan. ATC sigur tambe a haña nan oportunidadnan, pero ya, manera mi a bisa awor e semper ta net niet. Sí. Asina Ambos aki. equipo cu varios oportunidad y ATC tambe ta tin suficiente cu nan por a anota dos minimo. Correcto. Cu awor ki nan e wega por ta empata, e partido por ta empata, pero nan tin cu bin back den e di dos mitar bin mas Caba e hugadanan mas concreto, 100%. Korekto, korekto. Mi ta kere sigur awor ki nan lo tende instrukshonnan di nan entrenador Robert Winklaar, ku lo duna nan un tiki instrukshon, pero nos tin ku bisa bunita prestashon di un di e hungadónan di ATC, Ismael. Bunita prestashon di Ismael. Ismael ta kreando diferente oportunidat pa e ekipo di ATC, pero ainda nada. 2-0 e partido ta bai sosegá. Shownan, keda ku nos. Nos ta bai un break, bin bek ku e di dos mitar akinan den Stadion Antonio Trinidad. Y nos ta back pa e di dos mitar di e partido awe nochi den Stadion Antonio Trinidad. Caminda nos ta mira e ekipo di Atletico Flamingo topando e ekipo di ATC. Atletico Flamingo ta cuminsa e di dos mitar aki cu dos gol, mientras cu ATC ainda no tin niun gol hinca. Pero nos por bisa si ku e partido aki ta un partido kayente shona. E partido aki ta un partido kayente. Ami, Angelo Alberto, huntu ku mi kolega Jorge Gonzalez, awe nochi ta trese e narashon te den bo kas kaminda bo ta na radio i tambe e retnan sosial. Akinan pa bos di Boneiru. Sí, damas y caballeros, tur esnan cu ta siguiendo transmision bibo y directo for di Stadion Antonio Trinidad awe nochi di e partido sumamente interesante aki. Un partido cu si mi duna bosnan un resumen cortico asina di e prome mitar, um, ambos equipo kende ta Atletico Flamingo y Atletico Tera Cora a bataya, pone hopi atake, hopi hugadanan interesante y na final a resulta cu e nos a bay na sosiego dos pa nada na fabor di Flamingo, pero sin Kiri sin kita merito for di ATC nan a bringa, nan a lucha y mi ta kere nan ta bin cu mas animo ainda den e di dos mitar aki pasobra nan sa cu nan por, nan ta kere den nan mes. Tambe awor aki pa continua cu e partido tin algun cambio. Algun cambio laga nos observa riba tereno pa e ekipo di ATC. Nos ta mira cu ATC no a haci cambio, si mi wak bon. Nos ta, nan ta continua cu e mesun djesunnan cu a inicia e partido. Y di Flamingo si nos ta mira tin uno, dos, no, uno. Keilen ku Frans. Keilen Correcto. ku Frans a a bandona e partido y na nan lugar a subi e number 19. Cooks. Cooks y tambe e number 14 cu ta Berry. Cooks y Berry subi pa Flamingo na lugar di Fineza y tambe Frans. Ismael Berry, ex hungador di Titans Uruguay. Nos ta kla pa kuminsá, pa kontinuá e partido. Nos ta wardando e arbitronan òf ya e personanan ku ta enkargá pa drecha e e nèt ora tin algu robes ku e nèt, nètnan di gol. Nos ta mira kinan nan tin personanan ta mester di asistensia eigenlijk pa kaba drecha e nèt. Caminda Del van Beurs, e portero di ATC, ta bai profila awor aki. Den e promer mitar nos a mira ambos ekipo ku bonita oportunidatnan riba gol. Nos por mira ku manera bo por mira e dos nada aki ta indiká kaba ku Flamingo a probechá di e oportunidatnan ku el a haña, miéntras ATC tambe a haña diferente oportunidat pero no a logra anotá gol ku e oportunidatnan ku nan a haña. Entre otro, Jorge, entre otro un penalti ku nan a haña. Awe Reina a bisa e gol aki, awe ta muraya mi ta buta su dilanti. Sí, e pinalti tabata un oportunidad clave, un oportunidad clave pa ATC, pero lastimamente Juan, e hungador Juan no por a logra combati of ya derota Reina den su porteria. Reina ta Halsa su muraya bon ginanan ku fundeshi fundeshi bon traha i asina el a logra tapa e penalti di Juan. I nos ta hei ketu bai dos. Pa nada. Si nos mester menshoná un bia mas bunita prestashon di Ismael Tomasa di e ekipo di ATC ku Ismael sigur ta on fire awenochi shona. Ismael ta on fire awenochi. Ismael a krea diferente oportunidat pa e ekipo di ATC. Pero un bia mas awor aki nan mester krea oportunidat pero probecha di oportunidat tambe. Korekto. E nan kreashon t'ei, 100%, pero e ehekutashon mester laga nos bisa perfekshoná di tal forma ku e golnan por kai. I manera bo menshoná un bon prestashon di e hungadó Ismael, pero tambe en kombinashon ku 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 Khalil i Dereks, Juan tambe. Dus mi por bisa e ekipo kompleto nan ta konektando bon. Nan ta nan kimika t'ei. Nan kimika t'ei di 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 banda di Flamingo tambe sigur ku si. I esei nos ta esei ta reflehá den e markadó mas ku klaro. Sigur ku si, nos a mira awe dos golnan, unu di Balochi i tambe Hirk ku tambe a anota un gol. Balochi na di diesshete minuut i Hirk na di 21 minuut di e partido. Mientras ainda nos ta wardando kinan nan ta bezig ta drecha e netnan pa nos por kuminsá ku e di dos mitar. Den e parti ki nos a mira e entrenadó di ATC duna instrukshon. Mi ta mi ta kurioso pa wak kon e di dos mitar aki ta bai. Pero shonnan si ta manera e promé mitar wanta bo kurpa paso ta un bon partido lo tin den di dos mitar aki tambe. Bon bataya y nos ta bai ok casi casi cla. E referee Arnold Wilsu ta ricibi e bala aki na mei mei di tereno. Linesman tambe ta ready. E di cuater oficial tambe ta ready. Wardando pitazo kinan den Stadion Antonio Trinidad. Corecto. Señal pa e keepernan. Check, tur cos ta bon. Y pitazo! Nos ta continua ke partido awenochi. E di dos mitar a ranca sali den Stadion Antonio Trinidad. Den posicion di e bala ta e ekipo di Flamingo den e prome secondanan aki. Clemencia ke bala. Saliendo Flamingo mesora buscando pa amplia nan ventaha pero recupera kinan pa ATC. Bjorn, Bjorn, Bjorn ta draai rond un 360 kinan. Bjorn ke dubay ke bala. Bjorn dilanti buscando kinan Cali pero gana pa Anita. Arbitro ta bisa sigui, lanta riba. Anita ke bala. Anita un pase kinan a intercepta pa Derix cu ta rechasa. Sake di man pa Flamingo riba nan banda robes. Y bala tin cu cruza bin te pa bao aya. Correcto. Bala bay mucho leu. Sake di man pa Flamingo. Barry. Riba e banda robes dje parti defensivo di Flamingo ta profila. Barry dilanti kinanan domina pa Farson ta perdi ele ku Bjorn. Bjorn tokando dilanti rechasa pa Kevin. Otro intento kinan di Vionche. Bi Vionche ku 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 Balochi ta skopia den otro ki. Pero arbitro ta señala tiro liber na fabor di Flamingo. Berry tras e bala. Ismael. E number 14. Berry kinana cruza den área. Cabeza kinana ya sa pa Fionche. Bjorn, cortico pa Ismael. Mas dilanti buscando Juan. Eta logra bailaga. Y ta logra bailaga. Pero infracción kinana comete. Tiro liber pa ATC. Buscando e ritmo dje partido e hungadónan. Buscando e ritmo, creando e ritmo. Matias. Fioncho, cortico pa Matias. E ta laga ei bou. Matias ta. Cruce ginanan intercepta pa Fabio ta lage dilanti pa Libania tocando nan dos un dos Libania ke bala ke Dubai Libania meimei di tereno un pase dilanti na liña pa e hungador Farson Reina Reina un cruce kinan den area y facil den direccion di portero Van Bers ta lose cu man pa Rushandro Rushandro Buscando kinan na Juan, bunita pase pa Juan, bayendo Juan, pero Berry ta core bin, ketu bay Juan, Juan den area, y nan ta push'é, nada, y ey, nada no a pasa kinan cu Juan, arbitro ta bisa sigui, continua, Farson Reinhard, e ta intenta bay laga De Rix, e ta logra, bayendo bay laga Matias, Farson ketu bay, nan ta rank'é, e ta sigui, ketu bay Farson ke bala, e tin Vionche su dilanti, Vionche ta logra kita e bala for di Farson, cu a termina abao ey. Matias ku Ismael. Rechasá kinan dilanti Baderes. Ketu bai Farson ta abou. Un pia buta kinan pa Anita. Bala ta seka Bjorn. Dilanti pa Khalil. Bayendo Khalil. E tin dos riba dje. E tin Mauro huntu kuné. Khalil. Khalil den área. Khalil a kai abou i e no a logra konvensé konvensé e refri. Farson ta abou. Khalil ta abou. Ainda Reina ta abou eh. Laga nos tur ban abou un ratu. Ai Khalil. Kina nos por mira repeticion di jugada bayendo Khalil akinan den area. E ta kabin, e ta bai lag'é, pero el a sinti algu. Of sea el a sinti algu of el a intenta konvensé e refri pa un penalti. Pero ta parse si ku e hungadó a logra touch ku su pia. Mauro kinanan a hinka pia anto di tal forma ku el a bai kai. Ta tin kontakto, tabata tin kontakto. Mientras ku Khalil a lanta, kokochá, baha tereno, bandoná tereno, nos ta mira ku arbitro Wilsu ta bai chèk riba Farson Reina ku tambe tin fisio serka dje. Reina tambe ta riba pia, kanando lentamente kinanan, kokochá tambe un tiki. Pero refri Wilson a hasi su checknan kaba. Khalil tambe ta e bek riba tereno. E refri mester di bala. E ta un sake di man. Sake di man pa ATC. Khalil den área kabesa kinan rechasá tiro kinan straño kinan di Khalil. De Rix ta logra rekuperá riba e banda drechi. De Rix un krusa den área. Bala ta serka Alexandro. No ta logra konektá un bon tiro kinan saliendo Libaña pero Matias ta intenta kinan ta dal den pia di Libaña. Ta bai e bunita kinan ta draai un dal un 360. Anita Riba e banda drechi na liña ku Fabio. Fabio ta bai laga Rushandro. Ta kap bin meimei. Un krusa kina nan Rubison ta kòp. E ta terminá serka Libania. Libania, Libania, meimei di dos. Libania i no por a bendé. E no por a bendé bon. El a benta su kurpa. Akina nan biniendo bèk ATC. Nan ta pèrdè bala akinan den kontratake. Mauro patras kalmando e ritmo di e partido ku Reina. E no por a bendé. No, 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 no. Kevin. Kevin, Matia, Makai poniendo presion. Libania, patras, intercepta kina pa Juan. Bayendo Juan, bayendo Juan, ta suso, e tin Khalil. E ta intenta un pase kina, intercepta pa Cooks. Buscando manera di sali Flamingo y saque di man na nan favor. Clemencia ke bala y nos a mira kinan un ado laga nos wak. Libania kinan ta sinti un dolor den su su pia ergens. E ta bandona tereno djis un momento asina. Clemencia ke sake di man dilanti buscando Fabio ta domina e tin Rushandro cu ta en capilla pero no Fabio no a domina bon Rushandro dilanti alto buscando rechasa pa Mauro bala ta termina cerca Matias e sa cara wak su compañeronan cruza den area rechasa pa Berry pero no bon rechaso cerca Mauro ta pase pa atras pa su portero di banda drechi cu Mauro. Flamingo buscando e opcionnan na linea cu Clemencia. Mas dilanti cortico pa Fabio. E ta perdi el akinan cu Rushandro. Bayendo Rushandro meimei di nan. E ta bay paden. Rushandro ta bay. E ta kap. E ta kap. E no ta laga bala bay. Y referee ta pita akinan. Tiro liber pa ATC. Den un bon teritorio kinanan di Flamingo. Y un cambio shonan, cambio ta bini di equipo di Flamingo. E hungador Jonathan Libania ta abandona e partido pa asina Clara. E hungador Clara, number 11, subi na su posicion. Shernet Clara. Ta bien profilá pa Flamingo. Khalil tras di bala. Tiro liber pa ATC. Wardando señal di árbitro. Pitazo. Khalil! Ta dale pia di barera. Bala ta terminá serka Fionche. Un bala largu, duru krusa akinan pa Fionche. Rechasá ku kabes pa Clemencia. Tambe un biaha mas pa Cooks. Mas dilanti akinan tin Clara meimei. E ta buta un pase largu dilanti pa Farson. Bayendo Farson. E ta den bon posishon. E ta logra yega. Si, e ta alkansá. Farson. Un krus akinan pa Clara pero rechasá pa Fioncho. E ta terminá serka Palocci! Palocci! Golazo! Balouchi ta anota di tres pa awenochi pa Flamingo. Na di 55 minuut. Tres pa nada e partido. Balochi anotando. Balochi ku su di dos. Su di dos gol pa nochi. Su di dos. Laga nos wak si e ta logra un hat-trick awe nochi. Continuando e partido Khalil ke bala Khalil pa ATC bunita pase kinan buscando Ismael pero intercepta pa Mauro Kevin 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 di Flamingo Balochi kinan un pase kinan bunita pa Anita Anita me medi nan dos Anita y nan ta comete pero no no Referee di nada no a pasa linesman di nada no a pasa. Continuando, Cooks ta domina akinan. Cooks. Cooks. Mei mei ku Clara ta domina. Pase mas dilanti pa Kevin. Bayendo na linea ta Berry. Berry. Berry ke bala. Berry. Berry ta kap. Berry ta bai laga Ismael. Berry ta bai laga e otro jugador. Tiro kina. Ey! Tremendo! Salvacion kinanan. Anita Anita tabata ready kla pa pone pia score. Pero tremendo trabao di defensa. Wow, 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 un partido interesante. Apesar ku e partido ta tres nada, e partido ta interesante. Ketu bai. Nos ta mirando ambos ekipo botando preshon awe nochi. Nos a mira Rushandro lanta aki. Saque di man pa Flamingo di banda drechi. Clemencia. Mirando su compañeronan. Kinan pa Baluchi ta domina. Bala mishi ku su man y claro. Tiro liber pa HTC. Cobra mesora pa Rubison. Cortico ku Vionche. Vionche ta sacar agua dilante. Riba banda derechi. Team de Rex. De Rex mas dilanti. Buscando Ismael. Pero Berry ta logra interceptar. Ganando bala pa Flamingo. Bayendo Berry awor aki. Tocando Kinana. Bayendo subiendo Ismael. Tremendo trabou defensivo di Ismael. Un tiro liber pa ATC. Ismael, a pesar di ta un atakante, e ta bin bin yuda su team den tereno defensivo. Fioncho tras e bala. Largu dilanti kinan bayendo ta Ismael. E ta hinkapia kinan pero rechasá kinan pa Perry. Bala ta seka Clara. Kortando kinan interceptá pa Bjorn. Makai, Makai ke Dubai. Makai ke bala meimei di dos hungadó. Makai ke Dubai. I rekuperá kinan pa Cooks. Anita ku un pase buskando e hungadó Farson. Meimei di dos. Fionche kinana. Fionche. Fionche bou di preshon. E ta bai laga Farson. Fionche ke Dubai ke bala. E tin Farson riba dje. Lag'e pa Dereks ku ta dilanti kinan buskando Makai pero domina pa Kevin. Bala ta serka Clara riba e banda drechi. Den e tereno kinan ta Clemencia pa Clara tokando un dos ku Fabio. Fabio ta bin bek patras. Den banda kinan ta e kapitan Anita. Anita. Anita buskando un bon steek pass kinan pa Berry. Berry ta krusa e hungadó Ismael ora Dereks un hende nan ta rechasá tiro di skina Perry Kòrtiku kobra kinan. Krusa den área, rechasá pa Dereks, bala ta serka Makai, ta rebent'é dilanti, bayendo ta Juan, e tin Mauro, e Mauro no ta dominá bon, Juan ke bala, e tin preshon di Mauro, Juan, Juan ta bai lag'é, ketu bai Juan, e ta wardando su kompañeronan, Juan ta kap, e ta drai, un pase kinan a bayendo y buscando Ismael pero no ta bon y saque di gol no bala no a sali Flamingo wanta bala den wega den tereno Clara cortico pa Clemencia ta lage pa Fabio Rushano no ta subi e ta warda sabi y asina por a intercepta e pase Rushano dilanti pa Khalil e ta dale di kinan bunita dominando e bala Khalil Bunita pa Juan, pero Juan no ta domina bayendo Ismael, pero Reina ta muchu skerpi den gol. Nos ta mira Fioncho kinan di ATC ta abou. Fioncho ta hañando tratamento kinan cerca fisio. Nos ke recorda bo y bo mes por mira si e partido ta 3 pa nada na di 62 minuut. Sigur sigur e partido ta un partido manera nos a bisa Jorge nos ta bolbe ripiti e partido aki ta interesante awe nochi apesar di e score e partido Ta interesante bo ta mira ATC ta keda buta preshon bo ta mira Flamingo tambe ta keda buta preshon. ATC tin un bon fisio si, bon fisio pasobra e gainan ta lanta mesora bek riba pia. Fioncho ta bandona tereno y nos ta continua. Reina pa Cooks. Avansando Flamingo. Cooks ke bala. Un pase kinan. Hañando Farson. Back patras ku Clara. Clara. Ta lagele pa Mauro den defensa. Mauro. Ta wak riba e banda drechi tin su compañero Clemencia. Clemencia ta domina, avansando, ta hisa cara wak su compañeronan. Avansando Clemencia, mei mei, buscando Fabio, back pa Clemencia, pero intercepta pa e hungador Rushandro. Un pase dilanti pa Juan, pero intercepta tambe pa Cooks, cu ta lag'e pa Fabio, mei mei di tereno. Fabio ta drive dilanti, Fabio ta dribble riba e banda drechi, hañando kinanan Clemencia. Un pase dilanti buscando Fabio back, pero intercepta pa Rushandro, cu a termina cerca Clemencia. Clara. Clara e ta perde bala, bayendo Rushandro, pero un sliding kinanan di Clemencia ta recupera. Anita patras cu Cooks. Cooks ta wak su compañeronan. Cooks pa Anita, cortico, dilanti kinanan pa Balochi, pero mucho bala. E ta termina na un saque di gol pa ATC. Fionche largu dilanti buscando Ismael e ta bula kop hunto cu Berry bala ta termina cerca Clara kinanan be ta perdie no Balochi tine awo ki Makai bunita cortico pa Matias tocando uno dos cu Bjorn bayendo Bjorn subiendo Bjorn e ta perde bala cu Cooks di cu laga bala bay un tiki mas trempan pase kinanan pa Fabio pero rechasa na banda pa Rubison German saki di man pa Flamingo. Clemencia ta wak su compañeronan. Dilanti kinanan, Fabio ta domina, Fabio ta draai, e ta bin bek, e ta intenta baila gana, pero e ta perde bala ku Rushandro, bayendo Khalil awor aki, Khalil, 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 un pase kinanan, no bon pase, pero bringando e bala ta Juan, Juan ta logra, no, nan ta dal Fabio kurpa kinanan, e hungador Bjorn, y tiro liber pa Flamingo. Anita ta ku premesora ku Clemencia riba e banda drechi. Drushando ta bini, ta bula no. Anita ta baila un cruce den area. Rechasa pa De Rex, rechasa ku kabes pa Makai. Bayendo Khalil, ta kopi bunita pa Juan, Juan ku Khalil, nan dos dilanti aki. Bayendo Khalil, un pase kinan bunita buscando Ismael ku ta bai ku velocidad pero mucho largo y Berry tambe tin un hopi speed. Bala ta seca Reina, ta lorea abou pa Mauro. Sin niun peliger, Flamingo dominando awor aki e posicion di bala. Clemencia atacando riba e banda drechi, buscando un pase delan pa Fabio. E tin Rubison cune, e tin Rushandro hunto cune. Ta bay laga nan un tiro di Fabio y salvacion di Dale van Beers. Tremendo kita na e portero y despues e continuacion di Farson cu tabata den posicion adelanta. Tiro liber pa ATC. Bailey e tambe ta construyendo e muraya. Dale tambe ta construyendo e muraya. Fionche. Pionche largo dilanti buscando Juan bringando kinan cabeza pa Cooks bala ta termina cerca Kevin ta lag'e pa Clemencia Kevin Clemencia mei mei cu Fabio kinan cu ta ba bay den tereno Kevin ke bala mas dilanti e ta kabi meimei ta lag'e pa Anita e kapitan meimei di tereno riba e banda mas dilanti kinan ta Balochi Balochi un pase lastra kinan pa Fabio ta riba e banda drechi e tin Rushandro huntu kuné Fabio ta buta un pase kinan pa Balochi e ta lag'e pa Clara e ta kaba laga fiacha pero Dale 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 no Dale ke pasa abu bon salbashon. Dale van Beersomber. Y refri tin ku bai aha ta bai saka un karchi el kinan pa e Miembro di ekipo tékniko di Flamingo. No, no, no. Referee di mi no ta tuma mas. Keda keto awo. Referee di mi a tolera suficiente, mas ahora bo ta gritando cos na banda aki, ta basta awo. Despues dje el aki bo sa kico ta bin. Dale van Berta de bek riba pia mi no sa di e comentarionan papia pero Dale ta ey. Ey saludos pa Vicente. Si Dale ta bek riba pia ta paso Vicente ta hasi bon trabou. Vicente ta kla pe mes subi partido, pe mes subi veld E un bes bes ta bay aki. bira keeper. Anto ta kuena, bo tende, ta kuenan. Continuando partido shonan. De Rex riba banda drechi pa ATC. Dilanti buscando Bjorn meimei tereno, pero ta perde bala e no por a alcansa. Clara ta bay, tocando un dos cu Farson. Un slide gina di Matias, e no por a logra intercepta bala, bayendo cu velocidad. Subiendo Clara. Cruza den area pa Fabio! Meimei di su pia. Kito bay Balochi. Balochi ke bala den area. Balochi ta kap. E ta bibé. Cruza gina. Farson. Reina. Ta loke pa Anita. Pero Uganda a muri. Ke Dubai na tine bala ke Dubai. Ke Dubai. Clara. Clara! Y bon trabao kinana di De Rex. Subiendo De Rex. Ban a disey. Buscando e gol. Ban pa bai De Rex y Rechazo. matando e hugada kinan ta Cooks. Ay, ay, ay. Y Balochi ta bek riba pia pero e ta e ta e ta bai bandona tereno. Un cambio ta bini pa ekipo di Flamingo. Si ta e hungador Balochi y na su lugar a subi number 88. Continuando, un saque di makinan Khalil den area, nada tumbele, nada e arbitro no a señala ke tu bai. Bala ta termina cerca Rubison, e ta lage pa Rushandro. Rushandro, mas dilanti kinan ku Juan, conectando ku Juan, Juan, Juan ke bala, Juan, Juan 2 3, Juan, tiro di Juan! El a forsa un salbacion kinana di Reina. Tiro di skina pa ATC. E hungador ku a subi pa Flamengo, mi kompañero. Joshua Frans. Joshua Frans na 70 minuut. Tiro di skina. Makai. Cruza den area. Cabezazo! Tiro di Khalil pero ta da de culpa di defensa. Rechasa kinan. Pa Mauro. Vioncho ku Clara. Vioncho ku Clara. Bringa de bala. Clara. Ai, linesman ta señala ki nan tiro liber pa TC. Rusandro saliendo back a TC. Makai back ku Rusandro. Nan dos. Makai Rusandro, Makai Rusandro. Un cruce ki nan buscando Ismael. Perry ta bula kop rechasa. Un a do ta bou. Nos ta continua. Referee no a stop e partido ainda. No a pausa e wega. Ismael tocando e bala cu Derix. E hungadornan ta canando. E hungador ta bek riba pia. Si tabata Cooks. Pero. Nan a tene compasion cu Cooks. Esey ta hopi sportief di nan, di ATC. Cambio ta bini pa ekipo di Tera Gora. Khalil ta bandona partido y Christian Bautista Reyes ta subi. Tambe Ismael cu a lucha duro pa e ekipo aki y e hungador cu ta subi ta Arno Zwart. No ta corda e nomber masha bon, pero juist Kurt, Kurt ta subi na lugar di Ismael. Tocando e bala ATC, debe banda robes, Rushandro, e ta suso. Bayendo, Rushandro, ta bay laga un, ta bay laga Fabio, no por a bay laga Clemencia, bringando e bala awor, Rushandro, bala cu Fabio tocando, un dos cu Joshua, back patras pa Clemencia. Mei mei di tereno kinan buscando Anita. Nan ta haña Anita, bayendo Anita, ke tu bai e kapitan Anita, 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 Anita! Nan ta tumba Anita, Vionchi ta tumb'é, Vionchi ta mand'é plat. I Anita ke man unda karchi a keda, unda e man no ta bai saku. Tiro liber pa Flamingo. Anita, Kevin. Kevin, di banda robes ku Barry. Ismael, Ismael. E ta intenta kina na baila Christian, pero el a komete e frakshon. Tiro liber pa ATC. De Rex. E ta wak su kompañeronan, ta duna nan señal, ban, pusha bai dilanti, Dereks, un krusa kina nan, dominá bon pa Makai, un pase mesora pa Matias, Matias ta tarda muchu ku e bala, e ta pèrdí, awor ta Fabio kina nan riba e banda drechi, mei mei tereno, mei mei tereno, Fabio, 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 Fabio ta intenta un tiru, ta dal den e kurpa di defensa. I un Tiro di skina pa Flamingo. Reina ta bai kubre. Cruce den area, rechasa cu cabes pa Derrick. Bala ta cerca Bjorn, e no a conecta un bon kinana. Rechazo trobe di Rex, e mes ta cabe trabou. Bayendo, saliendo un adonan di ATC cu velocidad. Cabesa kinan pa Mauro. Bala ta cerca Juan. Juan, e di un bon oportunidad kinana. Juan, pase pa Bjorn. Bjorn no por a alcansa e bala. Bon cubri kinan, bon recupera pa Clemencia. Kevin, meimei. Ku Joshua, e ta bai laga Matias. Mas dilanti ba Fabio. Na liña e tin Clara kinanan. Clara, e ta kabi meimei. Clara, ke tu bai. Un kruse kinan riba otro banda pa Anita. Anita domina kinanan. E tin preshon di Rex riba dje. Berry ke bala. Un kruse di Berry! I Clara no por a konektá un tiru kinanan. Rechaso di defensa. Bala ta seka Juan. Saliendo awor ta ATC. Juan ku Christian. Un kruse kinanan kabesa domina kinan pa Kevin. Un pusha di Makai pero referee di nada no a pasa. Kontinua Fabio e ta bai laga Rushandro. E ta bai laga Rubison. No! E ta sai sake bala na banda. Sake di man pa Flamingo. Clemencia. Patras ku Mauro. Mauro ta isa Karawak. Mauro patras. Te den profundidad ku Joel Reina. Bek pa Mauro. Mei mei tocando bala slow pero sigur Atletico Flamingo. Kewin. Debe banda Roberts aki nan pa Cooks pero Perry tiene awor aki. Mei mei ku Farson Reina. Farson. El a tarda mucho ke bala kinan recupera pa ATC. Un pia buta kinan di Clara pero nada no pasa. Kitu bai Fabio. Awor kita Fabio cruza lastra. Niun hende kinan pa finalisa. Barry Becker. Tiro di skina pa Flamingo. Salvacion ora dje defensa. Perry, kortigo ku Cooks. Cooks ta lage back pa Perry. Perry ta los un tiro kinan. Sin un klase di peligro pa Dale y su porteria. Sake di gol pa ATC. Fionche. Ta hisa cara wak dilan. Fionche. Na linea ku Derix. Ta domina. Derix. Mei mei pa Rubison. Rubison. E ta baila ka un, baila ka dos. E no sa ki pase hoor. Den defensa tocando e bala ATC. Nan ta rebente dilanti. Derix. Perry ta kop. Fabio ta bin piké, e ta lag'é pa Anita mesora i rekuperá pa Bjorn. Awor ki ta Fionche i Bjorn bèk a bala dilanti buskando Juan. Juan ta dominá. E tin ku huntu kuné. Juan, Juan. Pa Christian, bek pa Juan y kita pa Berry. Awor ta Cooks mas dilanti cu Clara. Clara, Clara, bayendo Clara! Ke tu bay Clara ke bala no tin compañero riba liña. Clara, Clara. Ta su so kinan mei dos, ta bay laga nan, ta bay laga nan. Clara, un pase kinan pa Anita, e ta lag'e pero rechazo di Rex. Kewin, un pase na liña pa Berry, e ta domina, Berry, Berry. Berry ta bay laga Rex. E tine ke tu bay bou di presion. Berry! No! Bon pase. Sake di gol pa ATC. Fionche! Fionche ta riba suela. Fioncho ta na suela. Refri ta pidi asistencia aki nan di fisio. Vicente atrobe. Vicente. Tin ku bai profila. Fioncho ta sinti dolor. Vicente tin ku subi. Cambio pa ATC, Vionche cu ta lesiona ta bandona e partido y na su lugar ta subi e number 16 Lennon. Un cruz aki na nan intercepta pa Perry, ta lag'e pa Anita. Anita, e ta hisa cara wak dilanti. Anita, na liña pa Varson. E ta purba bay laga Rex. Rex ta hinca pia sake bala. Sake di man pa Atletico Flamingo. Anita, atras pa Cooks. E velocidad de partido basi, Angelo. Sí, Ora que e correcto. ritmo ta mas abou. Correcto. Mauro dilanti pa Clara na liña buscando Clemencia, pero e pase no a conecta bon. Saca di man pa ATC. Mesora, Rushandro. Rushandro. Dilanti, Kurt ta domina. E ta bai bunita. Ta lag'e pa Rushandro. Rushandro ta bai, un pase kinan intercepta pa Clemencia. Otro saca di man pa ATC. Rushandro atrobe, atrobe cu Kurt. Kurt, un hungador peligroso y rapido, pero e ta perde bala meimei di e hungadornan di Atletico Flamingo sin un yudansa kinan. Clemencia dilanti buscando Fabio, intercepta pa Rushandro. Meimei buscando Lennon, pero no ta bon pase. Awor aki ta Farson meimei tereno hunto cu Drix. Farson ta bay patras, buta bek pa Clara, pero Rubison ta yega prome kinanan. Rubison ta dale patras pa su portero y Dale no ta logra dale bon. Bala ta cerca Clara, Lennon ta hincapia kinanan. E ta termina cerca Joshua. Awor ta Fabio. Fabio ku Bjorn. E ta lag'é pa Joshua. Joshua ku kruse! Kasi mente un tiru, kruse, un kombinashon, pero na bala ta termina na banda di porteria di Van Beers. Sake di gol pa ATC. Nos ta, nos tin un pausa aki, nos tin un pausa aki. Parse ku tin un suseso ta pasando pafó Sí, aki. algo un tiki serio aki, si tur hungadónan ta bayendo. Tin un vehíkulo, un pick-up. Tin outo, tin un outo na kandela Un patras outo na aki. kandela. Esei no ta safe pa e hungadónan i pa nos tur ku ta presente akinan. Tin un outo na kandela, shonnan un outo shini o blanku kinanan. Nos mester di brandweer urgente kinanan. Si bo por alcansa personanan, ya, mi ta kere un hende mester a bel brandweer si. Pero esaki ta pega di otro autonan, anto nan mester move lié. Y ya, ban spera shonnan ke esaki no a ocasiona algo grave. Nan ta pidiendo e hendenan ku tin auto den bisindario ei pa schuif e autonan. E ta sintiendo, e ta birando mas grave. Nan ta pidiendo Mas hende serio, e ta birando mas serio e candela. Schuif e Tin pick-up nan, autonan. autonan tin cu move, tur cos den vecindario cu tambe por pega na candela tin cu move. Esun blanco aki ta un tiki lastima, hopi lastima. Nos no ta conoci kico ta e razon, e motibo. Kon esaki a sosodé, pero e ta serio si. E partido a wòrdu awor aki. Diskòrs un rato. Si, nos ta riba un pauze. Shona, nos no sa kiko bai robes, nos no sa precies kiko ta e kousa di e e outo na kandela aki. Nos ta wardando pa wak kiko ta bai sosode ku e partido awenochi, mirando ku Probablemente esaki ta un auto di un djongadónan. Pues awor aki nos ta djis wardando wak ki desishon e refri ta tuma awenochi. Nos ta mira nan ta kombersando ku otro, nos ta mira ekiponan entre otro ta subiendo vèlt bèk, pero nos no sa kiko ta e sosodé presis. Pues e refrinan ta ta bezig ta kombersá. Ban mira kiko ta e sosodé. Brandweer tambe ta ta na kaminda aki. Brandweer tambe ta na kaminda aki pa asina paga e outo na kandela. I nos ta keda pendiente di desishon di arbitro awe nochi. Y Y asina nan a arbitro a dicidi di buta un stopeo. Un, un, un terminashon di e partido awe nochi. Mirando e suseso ku a kaba tuma lugá aki, ku tin un outo di kandela, muy probablemente di un dje hungadónan. Esei ta buta ku e árbitro a tuma e desishon ku na e momentunan aki e ta buta, e ta para e wega, e ta para e partido i e ora ei mi ta kere nos mester keda vigilá e retnan sosial di FFB pa wak na ki momento. Kiko ta pasa si nan ta kiko nan ta hasi eigenlijk ku e partido aki? Pues shownan, no a keda nos nada mas. E un bon partido awe nochi, lamentablemente esaki a kaba ku un tiki un tiki tristesa aki, pero nos ta topa otro siguiente bia pa un otro partido den Stadion Antonio Trinidad. Ami, Angelo Alberto, awe nochi huntu ku mi kolega Jorge Gonzalez pa Voz di Boneiru. Te siguiente bia.